Нєшка вечар на 19 годзин преподлу хвилю у сали Културно-образовного центра почнє тогорочни осми фестивал Мелодиї Руского двора. Од 18 годзин у просторийох лєтнєй владическей резиденциї отворена вистава малюнкох зоз тогорочней шестей подобовей колониї Руски двор, а пред будинком Културного центра поставени и етно штанди Здруженя женох хтори вжали учасц у програми тогорочного фестивалу.